Sí, pelado, sí, pero... Levanta. Ese pelado, el nuevo, el Jesse. Uy, está que ronca. Llámalo al... Oye, pelado Julián. Levántalo ese man. Que si no duermo yo, no duerme nadie. Oye, ese man del nuevo, el pelado Jesse. Escucha, está que ronca toda la noche en la misma vaina. Cállate, pelado, no siente el man de lo que duerme. El sueño es profundo del man y el de nosotros es que nos levantamos rápido. Es que le tiro las almohadas y no se calla. Sí, ajá. Porque mañana tenemos que competir y el roncando. No sé si hemos ganado, hemos perdido la casa. De antes era el Cristóbal, que no nos dejaba dormir. Ahora este es con sus ronquidos. Todavía ni se duerme, creo. Ustedes cuando le echan, ustedes lo agarran así enseguida y lo amarran. Pero no vimos nada, tú ves, hermano. Por un lado, por otro lado. Aquí la luz, ¿qué pasa? Sí. Para que no salga, o sea, y deje de dormir. Ya tú agarras la puerta y le pongo el mueble. Hermano, siente porque no está. Él no siente, está durmiendo. Si ya le tiré las almohadas, Qué feo que ronco, porque por eso es que Sara no le para bola. Ven, ayúdanos, ven. Ven, ayuda, pelado, ven, Mira, parece bandera durmiendo. Si no siente, ese man no siente si tiene el sueño profundo. Yo le he pegado con las almohadas y el man no siente. Ya, ¿sabes por qué no siente? La vejez. Esos ronquidos son de la menopausia. Y el man está bien viejo. Yo no sé por qué lo llamaron. Y lo llevamos. Tú y yo lo llevamos a la habitación. No, tú. Yo le tengo la puerta. Agárrala aquí, pelado. Es que está roncando, hermano. Sí, ya da coraje contigo, pelado. Acá rato ronca. Vente, que no hay encima. Estás que ronca. Esto te pasa por roncar, pelado. Toma, ahí para que duermas, pelado. Suéltame. Ahí duerme. Sí, ¿Qué pasa? por roncar. Y más te vale que no vuelvas a roncar. Te mojamos para que por lo menos sientas fresca tu cara. Oye, ¿pero por qué me mojaron? Porque estaba sucio, apestaba. Y estaba muy baboso de roncar, que te salía la baba. ¡Pero ábreme! No, duérmete ahí, pelado. Pero si estaba durmiendo, no estaba haciendo nada. Eso es lo que tú piensas, chico, pero todos estos días que has venido y como eres nuevo, no dormíamos bien, contigo ya Sí. dormimos mal. Y donde vuelves a roncar, te volvemos a encerrar. Ahora sí. A dormir. Como la gente. Sí, pelado, sí, pero... Levanta. Ese pelado, el nuevo, el Jesse. Uy, está que ronca. Llámalo al... Oye, pelado Julián. Levántalo ese man. Que si no duermo yo, no duerme nadie. Oye, ese man del nuevo, el pelado Jesse. Escucha, está que ronca toda la noche en la misma vaina. Cállate, pelado, no siente el man de lo que duerme. El sueño es profundo del man y el de nosotros es que nos levantamos rápido. Espera tu turno. Ayúdame. Más a la derecha, Ayúdame. más a la izquierda. A ver. ¿Cómo pesa esto? ¿Me vas a prometer no más roncar?
Pero si yo no ronco. ¡Ey! Tú no sabes por qué duermes. Dime sí o no. Bueno, sí. Ya, pelado, ya. ¡Ahora! Sale, pelado. ¿Estás libre? Por recién llegado. Eso te pasa por recién llegado. No conteste, no conteste. Ajá, porque quédate te callado. encerramos hoy. Mira cómo tenemos las ojeras por tu Pero culpa. mira el espacio de dormir sentado. no sé, búscate la vida. Aquí todo el mundo se busca Amarrado la me vida. dejaron. Y da gracias que no nos tocó en la parte pobre, porque ahí sufrías más. Oye, escúchame, yo no ronco. Tú no sabes porque tú estás dormido, pelado. Oye. Acuéstate por ahí, cuidado las camas de los muchachos. ¿Y los muchachos? Están de casa en casa. ¡Ey! ¡Esa está ocupada! Ay, me duele la espalda. ¡Ey! ¡Esa también! Pero si aquí está Julián, no está. Por eso. Esta. Esa está Alejandra. Chuta. Ya, esta sí. Esa es mía. Pero no importa, un ratito. Y acuéstate un ratito ahí. Pero no grites. Te doy media hora. Ay.